Hai phai. Binoi, binoi di bersalam. Di bara motan borok da hai phai. Di bara motan borok borok ciben borok tabung tiga sal kai anu bu payo. Borok bukha. CPM ni borok, CPM bai di bara motan borok. Bu ko doton som ta. Punuk de. Kislang kana punuk de khulok oi. Di bara motan mungoi CPM rok khai bu phai ora. Lolit bazar para wa aira kami wa yak rok bu bai kha totara rok joto jagan bu bai kha totara rok sebo. Ora khulok punuk de. Ya. Kislang rok oi ko somsajak. Khulok yak no de. Bog rok la thiru. Rok la thiru. Nok rok bo sabai kalang thamai ka doto no. Katon dio pai bu payo. Nó đặt con chỉ trong cái lái cái mà nè mà Sari. Sari. Pas mas ni sako pulung no anak hai. Sari. Sako pulung pas mas ni bohok busa sudang sudu borok pio gya. Di promo thahnai CPM ni borok hai bu phayo aida kami loli bazaro. Bohok gos rai genang no bu phayo hai.